Takole, fanta. Zdaj boste pa vidva meni priznala, da sta naredila živalsko kmetijo. Ni važno, kako dolgo bomo tle. In če bo treba, bomo šli pa zobek po zobek. Priznam, da sem napisal, nisem pa narisal. Jaz pa priznam, da sem narisal, nisem pa napisal. Sem jaz vedel, da bosta vidva meni priznala. Zdaj, fanta, zdaj bosta pa videla hudiča. Drama, suspens, kriminalka, strip, živalska kmetija. Dobite ga v vseh boljših knjigarnah, striparnah in farmah.